Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ихыркәшоуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа официалтә визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟазаара. Дамаск имҩаԥысыз аиԥыларақәа зегьы ирыҵаз аԥхарра ауаажәларрагьы ирнырит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы илеиз ақәаршҩы ӷәӷәа иахҟьаны Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарраҿы амҩаду азааигәара адгьыл ҳәазеит. Ари аҭыԥаҿ иаразнак арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгара азгәаҭан. Акурорттә сезон аартра аламҭалаз аҳҭнықалақь аҿы мҽхакы ҭбаала арыцқьаратә усурақәа мҩаԥысит. Аҟәа ақалақь Ахадара иаԥшьыргаз акциа ицқьоу ақалақь аҽалархәразы агәаҳәара зауз рацәаҩхеит. Ихыркәшахеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республикахь ивизит. Ашьыжь Аԥсны Ахада аамҭалатәи ирезиденциахь днеит Шьамтәыла Ахада Башар Асад. Официалла шьыжьхьахьы ааԥхьара ииҭеит. Ҷыдала аҳаҭырқәҵара иадырган аҳәынҭқаррақәа рхадацәа ақьафурҭахь изгоз автомашьына аԥсҟы икын Башар Асад ихаҭа. Аԥсны Ахада Башар Асад иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥснытәи аделегациа алахәцәеи иареи рзы иҟарҵаз асасдкыларазы, аҳаҭырқәҵаразы. Шәара шәыдгьыл аҟны ҳаҟанаҵы ҷыдала шәыжәлари шәнапхгареи рганахьала аԥхарра, агәыбылра, аҳаҭырқәҵара ҳбон есминуҭ, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Агәра згоит Аԥсни Шьамтәылеи рыжәларқәа еицырзыфеидоу алҵшәақәа шроуа ҳаизыҟазаашьа иабзоураны. Ҳара ҳаиҩызара аҳәынҭқарра абжьаратәи изыҟазаашьақәа еиҳагьы гәацԥыҳәарала рыҿиара ишацхраауа, инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Аслан Бжьаниа Башар Асад изеиӷьеишьеит имҩаԥысран иҟоу ахада иалхрақәа рҟны аихьӡарақәа, Шьамтәыла ажәлар рымаҵ аураҟны аиааира ҿыцқәа. Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи иколлега Аԥсныҟа ааԥхьара ииҭеит иара иаҳа ианизыманшәалоу аамҭазы. Шьамтәыла Ахада Башар Асад иганахьала Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчра, насыԥла иҭәу аԥсҭазаара. Сара Аԥсны сымнеиӡац макьана, аха уажәнатә агәхьаагара сымоуп, иҳәеит Шьамтәыла Ахада. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хадара ззиуаз аделегациа Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы русутә визит аан Шьамтәылатәи ар реинрал Уалид Амаршьан иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс Аслан Бжьаниа Уалид Маршьан иҭаацәа дырҭааит. Аинрал иԥа Ҳалид Маршьани иԥшәма ԥҳәыси Аԥснытәи асасцәа гәахәарыла ирԥылеит. Ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳаҩнаҭаҿы шәааира ҳара даара пату ҳзақәуп, иҳәеит Ҳалид Маршьан. Иара иааркьаҿны Маршьанаа рҭоурых далацәажәеит. 200 шықәса раԥхьа рхылҵшьҭрақәа Сириаҟа ишааз атәы еиҭеиҳәеит. Иара убас далацәажәеит аҭыԥантәи ауааԥсыра ишрыдыркылаз, анаҩс ари атәыла иахәҭакны ишыҟалаз атәы. Ҳалид Маршьан иажәақәа рыла, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рдиаспора иахьа Шьамтәыла инхо атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ирылахәуп. Араҟа дара еиуеиԥшым ихадоу аҭыԥқәа ааныркылоит. Кавказтәи ажәларқәа Шьамтәылатәи ар ирыланы ари атәыла ахақәиҭтәразы аӡәырҩы рыԥсҭазаара хҭнырҵеит. Ҳамҭак аҳасабала Ҳалид Маршьан Аслан Бжьаниа аҳәа ииҭеит. Ари аҳәа саб арратә академиа даналгоз иман, ҳара ҳҭаацәа рзы иара хәы змаӡам ҳаб иҭынхоуп, иҳәеит Ҳалид Маршьан. Аԥсны Ахада Маршьанаа рҭаацәара рысасдкыларазы иҭабуп ҳәа раҳәо агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит. Ҳаҭыр зқәу, Џьансеҭ, ҳаҭыр зқәу ашьа, المحترمة جانسيت والمحترم خالد. Ацәажәара хәыҷык исцәуадаҩуп, избан акәзар, аемоциақәа схыҵуан соуп. لا أستطيع الكلام كثيرا لأن المشاعر تملأني. Исҳәарц исҭаху убриоуп, бара сеигәырӷьеит. Ҳара ибзиаӡаны Аԥсны иаадыруеит, шәара шәҭаацәа Сириа аҳәынҭқарра азыҳәан. أنا سعيد جدا بلقائكم في أبخازيا، يعرفونكم جيدا. Ирбахьоу аџьабаа. وأنتم جزء من تاريخ سوريا المعاصر. Ижәдыруазар сҭахуп, шәыхьӡ, يجب أن تعرفوا. Шәыжәлар, шәҭаацәа, Сириа аҳәынҭқарра мацара акәӡам хьынбанла аҭоурых иахьану, Аԥсны аҳәынҭқарра аҿгьы хьынбанла шәыхьӡ ануп, убри жәдыруазар сҭахуп. عائلتكم، أسماؤكم وكناكم جميعا ليست محفورة بالذهب فقط في سوريا، ولكن في أبخازيا أيضا. Зегьы ҳазшаз инапы ҳануп, Анцәа ду сиҳәон, ҳазшаз шәҭаацәараҿы аизҳара Анцәа иҟаиҵартә. كل شيء في يد الرب، وأنا أطلب من الرب الآن Ахшарала أن يكون الخير في عائلتكم. Иҟалааит аҭагылазаашьа. أن يكون لديكم أولاد كثر تفخرون بهم. Шәаԥхьаҟа шәыжәлар изҳауа. шәццакыра ирызҳауа. Абри сара сыхьӡала. أتمنى بأن تكبر عائلتكم وتعدادها يزيد. Абри аԥсуа من اسمي، باسمي. Художник Џьопуа иҟаиҵаз. صنع فنان أبخازي. Араӡын иалхуп. Шәыԥсы ҭазаат, агәабзиара агәамч Анцәа ишәиҭаат, абри асаба аҟынӡа инеиаанӡа, абри иҟаҵаз. أتمنى أن تبقى هذه الهدية لديكم حتى تتحول الفضة إلى رماد، وهي تتحول بال1000 عام. В тысячелетие только превращается в прах. Гәдоуҭа араион ауаадҳаратә апансионат аҩадахь мшаԥымза 9 рзы иҟаз амшцәгьа иахҟьаны адгьыл ҿыбгеит. Уи иахҟьаны амҩаду иазааигәаны ииасуаз аӡиас ацарҭа ааннакылеит. Ари аҭыԥ аҿы иҟалаз амашәыр зыхҟьаз аилкаареи анышә ықәганы амҩаду аиҭашьақәыргылареи рзы аус нагӡатәқәа азгәарҭарц ауаадҳара иҟан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аекологиеи аминистрра ахаҭарнакцәеи агеологцәеи Риҵатәи ареликттә милаҭ парк ахаҭарнакцәеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ауадҳара уажәгьы асы шьҭоуп, убри азоуп автомашьынақәа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ашҟа анеира зрылымшаз. Агәаҭарақәа мҩаԥызгоз уахь ихалеит шьапыла. Мшаԥымза 9 рыҽны ашьха иауз ақәыршҩы иахҟьаны, ашьха цәҳәыра ашьапаҿы иҟаз адгьыл ҳәазеит. Иара автомашьынақәа знысуа амҩаду еиԥш, аӡиас ацарҭагь ашәаҳаит. Уажәы ижәбарц шәылшоит амашәыр аныҟала ашьҭахь уи аҭыԥ аҿы иҟаҵаз ахатәы видеоҭыхымҭа. Уажә сара сышьҭахь ижәбо ашьха Альпатәи адәҳәыԥшқәа ҳәа ирышьҭоуп. Уи уахьыныхшәо ауп Урыстәыла Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аҳәаа иахьалаго. Арҭ аҭыԥқәа рыҵаҟа ауп астудентцәа рдәҳәыԥш, иара убасгьы аӡиа мӡы ахьыҟоу. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы унеирц азы раԥхьа уқәсроуп аӡиас иху ацҳа ду. Убригьы аҭагылазаашьа акырӡа ишәарҭахеит адгьыл аныҳәаза ашьҭахь, избанзар абгара ахьыҟалаз анаара иаҿагылаз аҵлақәа зегьы аӡыршьҭра иҭаҳаит, анаҩс дара аӡы ианарҳәаза ацҳа аҟны иаанхеит. Абра проблемас иҟоу иахьа, изыжәбо еиԥш, аӡы шьҭыҵт. Ашьха 300 метр инамаркны иҳәазаны адгьыл ӷәӷәалеит, аҵлақәа иареи еиманы. Хәшьык аӡы шьҭыҵрагьы ҟалеит. Асы ӡҭо ианалага, абарҭ аҵлақәеи амахәи иҟаз, иаанагаз сель ҳәа изышьҭоу урысшәала, убри иааганы иаднажьлоит абра. Амни арыцқьара ҟаҳамҵар, ҳацҳа, ҳпограничникцәа ахьтәоу ҩԥс дыззымнеиуа убас иҟалоит, убри азыҳәан аамҭа мгаӡакәан арыцқьара алагара аҭахуп. Арыцқьара азыҳәан атехника шәа шәтәы шәызхома? Арыцқьара азыҳәан ари еизнагаз ҳара ҳтехникала иаҳзааӡаӡом, атехника ааҳгароуп, ахәшә анума, нас аҳәынҭқар ацхыраара ҟарҵозар, сыздыруам, атехника ду, двухкубовый экскаваторқәа ҳәа изышьҭоу, убри ада абра ԥсыхәа ҳамаӡам. Абгара ахьыҟалаз анаҩстәи аҭыԥқәа аԥхын аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи рымацара ракәӡам ирҭаауа, уахь ԥсшьара ихалоит Аԥсны ауааԥсырагьы. Уажәы аамҭа кьаҿк иалагӡаны амҩаду рыцқьатәуп, аха ари азҵаара аӡбара акырӡа иуадаҩны иаанхоит. Избанзар, ҳаԥхьаҟа ҩаԥхьа ҿыцны адгьыл ҳәазар алшоит. Аекологцәа ргәаанагарала, амашәыр зыхҟьаз аԥсабаратә цәырҵра мацара ауп. Ари амашәыр зыхҟьаз ԥсабарала иҟалаз акоуп. Ара ауаҩы дацхрааны, ма ауаҩы иусумҭа иахҟьаны абри аҩыза амашәыр ҟалеит аҳәара иашаӡам. Аԥсабараҿы иҟалалоит ари аҩыза ахҭысқәа, ландшафтообразование ҳәа урысшәала иуҳәозар, абарҭ иаҳбақәоу арҭ зегьы ас имиӡеит. Абас еимаҳарақәак ҟалон, нас еималон, иҷон, аҵиаақәа рхылҵәаауан, абас ишьақәгылоит аԥсабара. Абри иҟалаз ахҭысгьы убасоуп ҟазшьас иамоу. Хәшьарак аҭаны, нас аҳәынҭқарра рҟынӡа инаганы ӡбышьак аҭазар, абри ауп хықәкыс иҳамоу иахьатәи ҳаарагьы. Адгьыл ҳәазаны аӡиас ашҟа ианылбаауаз иҟоуп иарбгаз аԥсшьарҭа ҩнқәагьы, аха иҟоуп еиқәхазгьы. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа имӡеит, ари аԥсабаратә машәыр уаҳа ишыҟамло азы аӡәгьы шаҳаҭра шизымуа. Убри анаҩсгьы анышә ақәгара азҵаара ахарџь маҷымкәа иаҭахуп. Уи азы ауадҳараҟа ихагалатәуп атехника ҷыда. Рызегьы ақьаад ианаҳҵоит, объём работы урысшәала иуҳәозар, иаарласны арыцқьара ҳҽазынаҳшәоит. Аха ҳара иҳамаӡам ари аҩыза аусутәқәа зылшо атехника. Аҳәынҭқарра ахадаратә урҭгьы иҳадгылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иԥхьаӡатәуп иаҭахи, закәытә техникоу иаҭаху, иара финанслагьы шаҟа го, ара аусутә маҷӡам. Аамҭагьы рацәаны иаҭахуп. Аусурақәагьы макьана изаацәазар ҟалап, ишәарҭоуп. Иара аанымгылаӡацт, макьана аҳәазара ишаҿыц иаҿуп. Убри аҟнынтә ари иӡбтәуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ирҳәеит, изларылшо ала амилаҭтә парк анапхгара ацхыраара шрырҭо. Цхыраарас иҟаҳҵо ауаа рыла ацхыраара ҟаҳҵар ҳалшоит. Егьыс нас игәаҳҭап, макьана аусутә иҟаҵатәу зны, нас, апрофессионалцәа игәарҭап, иҟоу шыҟоу, нас ҳаицәажәоит, иҟоу ҳбоит. Абгара ахьыҟалаз аҭыԥ иахәаԥшыз аекологцәа иазгәарҭеит ари ашьха ашьапаҿы ишьҭоу анышә аӡы шаҵоу, раԥхьа иара ҭыԥк аҟны аҽеизнагоит, анаҩс ақәыршҩы ашьҭахь ацарҭа анамоулак, адгьыл мҳәазарц залшаӡом. Адгьыл ахьыбгаз ахаҿы ашьха цәҳәыра ахьынҵәо иҟоуп аӡҭач маҷ. Аӡәгьы издырӡом ҳаԥхьаҟа уи ахы шымҩаԥнаго. Ауадҳаратәи апансионат иаҵанакуа аҭыԥқәа рышҟа иааиуа амза 15 инаркны ԥсшьара ахалара азин ҟалоит. Аха Аԥсны иаҵанакуа Альпатәи ацәҳәырақәеи адәҳәыԥшқәеи егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәеи рышҟа аныҟәара азҵаара аартны иаанхоит абгара ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы амҩаду дрыцқьаанӡа, мамзаргьы даҽа ҭыԥк аҟны автомашьынақәа знысуа амҩаду ҟарҵаанӡа. Даур Инаԥшьба, Ҭемур Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба агәаҭарақәа мҩаԥигеит ареспубликатә хәышәтәырҭеи Аҟәа ақалақьтә хәышәтәырҭеи рҿы. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аминистр аҟәшақәа зегьы ибеит, урҭ рнапхгаҩцәеи амедицинатә персонали, иара убас ачымазцәеи дрыҿцәажәеит. Игәеиҭеит аҭагылазаашьа алаҵа аҟаҵаразы еиҿкаау акабинетқәа рҿы. Иара убас аминистр Аҟәа ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа гәеиҭеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Абыхәба излазгәеиҭаз ала, ари ахәышәтәырҭаҿы иҟоу апроблемақәа рацәоуп. Агәабзиарахьчара аминистр ахәышәтәырҭа аҟәшақәа зегьы дрылсны аҭагылазаашьа гәеиҭеит. Лаҵарамза 21 рзы мчымхарала ахҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар ргәаларшәара иамшуп. Традициала ишаԥу еиԥш, Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы амҳаџьырқәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы еизоит Аԥсны анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Абри амш аҽны ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа абаза жәлар рконгресси Аҟәа аԥшаҳәаҿы агәаларшәаратә уснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Асааҭ 12 рзы еиҿкаахоит афотоцәыргақәҵа, адунеи аҟны еицырдыруа ҳџьынџьуааи урҭ рхылҵшьҭрақәеи ирызкны. 16 сааҭ рзы Аԥсуа драматә театр аҿы идырбахоит аспектакль «Ацынҵәарах». Аофициалтә усмҩаԥгатә хацыркхоит асааҭ 20 рзы. Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭа аҟнытә ирлагоит афакелтә ныҟәарақәа, иаркхоит аритуалтә цәашьы ашьамаҟа. Ауснагӡатәқәа рхыркәшамҭазы амшын аҿықә аҟны еиқәҵахоит Нарҭаа рымца. Агәаларшәара иадырган амшын ихҵахоит ашәҭқәа. Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу Аахыҵ Уаԥстәылатәи Ареспублика ацҳаражәҳәаҩ Знаур Гассиев адунеи адипломатиатә усбарҭақәа зегь раԥхь ааԥхьара ҟаиҵеит 1992 шықәса лаҵарамза 20 рзы Қырҭтәылатәи арбџьартә еиҿкаарақәа рнапала Зар ақыҭаҿы иҭархаз аҭынч уааԥсыра ргәаларшәара иазкны. Ацҳаражәҳәаҩ ишазгәеиҭо ала, уи аҽны аҭынч уааԥсыра аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи Аахыҵ Уаԥстәыла ицоз аибашьра рхы ацәырыхьчарц Нхыҵ Уаԥстәылаҟа амҩа иқәын. Аха ахеиқәырхара ахаҭыԥан урҭ ирзыԥшын атрагедиа ду. Қырҭтәылатәи ампыҵахалаҩцәа амҩа иқәыз ауааԥсыра амца рыжәҵаны иҭадырхоит. Зартәи амҩаҿы иҭахеит 35-ҩык инареиҳаны аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Зартәи атрагедиа Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар ирҿагылан Қырҭтәыла имҩаԥнагоз ацәгьоуратә политика иаршаҳаҭганы аҭоурых иазынхоит. Иахьа уажәраанӡагьы уи ацәгьоура ҟазҵаз Қырҭтәыла адунеи ауаажәлар рганахьала ақәыӡбара амоуӡац. Усҟан Аахыҵ Уаԥстәыла иахнагаз арыцҳара ду ҳаамҭазтәи адунеитә ҭоурых аҿы идаҟьа еиқәаҵәаны иаанхоит. Ауаԥс жәлар уи атрагедиа ихьаацәгьаны ирыдыркылеит, иагьрылнаршеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы фырхаҵарыла ақәԥара. Абри арыцхә еиқәаҵәа аӡбахә далацәажәо Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Знаур Гассиев ҩаԥхьа адунеи ауаажәлар рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит аҭынчреи ауаҩытәыҩсеи ирҿагыланы ацәгьоура ҟазҵаз Қырҭтәыла аҭакԥхықәра изацәымцартә ауснагӡатәқәа реиҿкааразы. Ҳтәылаҿы нап аркуп аҵиаақәа мармалташьтә тәы рацәыхьчаразы аҳәынҭқарратә программа анагӡара. Аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рҟынтә араса ахәышәтәразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа ирылагеит Гал араиони уи иазааигәоу ақыҭақәеи рҿы. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Амармалташьтә ԥты акыр аԥхасҭа рнаҭоит ашәырҵлақәа, убас арасагьы. Ақыҭанхамҩа аминистрра еиуеиԥшым апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Убас Гал араион аҿы уажәшьҭа хымш ҵуеит авертолиотла араса ахәышәтәра иаҿуижьҭеи. Араҟа иааизакны 7 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыраҿы иазҳауеит араса. Аха 7 гектарк рҟынтәи 5 гектарк араса вертолиотла ирхәышәтәуеит. Убри ахәшәы ҳара иҳауеит Урыстәылантәи агуманитар программала убрантәи иаашьны иҳарҭеит. Убри аиқәшаҳаҭра ибжьарҵаны иҟаз Урыстәыла аҳәынҭқарреи Аԥсынра аҳәынҭқарра убри иақәыршәаны апрограмма аҟынтәи убри иааганы иахьа абра ираҳҭеит, абри адагьы араионқәа зехьынџьара ираҳҭеит. Иҳамоуп асклад аҿы, иара апроблема ҟалаӡом ахәшәтә аганахьала. Иара иалагатәуп ахәшәтәра, ианаамҭоу, аӡәгьы изыԥшра аҭахӡам. Ари аероплан атәы ахәшәтәроуп, ҳара иҳамоуп ахәшәтәқәа асельхозтехника аҟынтәи абарҭ атрактор иацрарҳәо ахәшә актәқәа, убырҭ абригадақәа ҵыԥхгьы аус руеит, сынтәагьы ихиоуп, ақыҭақәа ианырҳәалак, адҵа анраулак, ицаны ирыхәшәтәуеит, ианаамҭоу иаҿагылароуп, иаҿамгылар, ари ижәдыруеит, иара ус ахала иԥсуа акәӡам, уи есышықәса иадгыланы аус утәуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аусзуҩцәа авертолиотла араҟа аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 6 инаркны 10-нӡа. Иара убас аус руеит хәылбыҽхала асааҭ 17 инаркны 19-нӡа. Дара сааҭқәак ирылагӡаны 600-800 гектар рҟынӡа араса ахәшә ақәырҭәоит. Уи азы аԥсуа ҳаирцәаҳәақәа рвертолиот 25-нтә ишьҭыԥраароуп. Гектарк араса ахәышәтәразы инырхуеит литраки бжаки ахәшә. Иахьатәи аамҭазы 2000 гектар араса рхәышәтәхьеит. Аха абраҟа иҳәатәуп аусурақәа рымҩаԥгараан амш бзиа даара ишхымԥадатәиу. Уи иабзоураны аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭало амчыбжь азы. Зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, ахәшә аарышьҭхьеит, иахәҭоу зегьы аарышьҭхьеит, аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Иахьала ҳаанызкыло ҳәа акымзарак ҳамаӡам, акы заҵәык Анцәа ҳаиҳәароуп, зегьы амш ҳаур, зегьы рыла ҳманшәалахоит. Уажә иахьа иаҳбо ала, ианаамҭазгьы иақәшәеит, ԥырхага амоуроуп. Ибзиахоит ҳәа аурагьы сгәы иаанагоит, избан акәзар, ари нас иҭҵааны иҟоуп, иара иазыманшәалоуп уажәы зегь рыла, иара нас ара еилаҭәаны иҟоуп ари амармалташь ахәшә хазы, нас иара абри аԥакәа атәы хазы. Абри зегьы еицҵаны убас ҳаҿуп аусура, иманшәалахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп, аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы имҩаԥысуа апрофилактикатә усурақәа алҵшәақәа шаарышьҭуа. Иубарҭоуп амармалташьтә ԥты ахыԥхьаӡара ишагхаз, убасгьы алҵшәақәа аанашьҭит ауааԥсыра ирылаҳәаз аԥты аизгара. Уи инаҷыдангьы ақыҭанхамҩа аминистрра 60 000 цыра ацәҟьақәа аахәаны ареспублика араионқәа ирырҭеит, анаҩс анхацәа ирызшан. Даара ихадоуп урҭ ииашаны рықәыргылара ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Иара убас ақыҭанхамҩа аминистрра иаарласны араионқәа рмашьына-трактортә станциақәа рыцырхрааны ашәыр зҿало акультуратә ҵиаақәа рыхәышәтәра нап адыркуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ицқьоу ақалақь, абас захьӡу акциа мҩаԥысит аҳҭнықалақь аҿы. Ақалақь ахадара ҩымчыбжь раахыс ари акциа рҽаздырхион. Аҳҭнықалақь аилыргаразы идәылҵит еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа, ақалақь ауааԥсыра. Ишәыдаагалоит ақалақь ахы аҵыхәа аус зуаз аҭыхратә гәыԥқәа акциа иазыркыз анҵамҭақәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иаԥшьгарала иахьа аҳҭнықалақь имҩаԥысит «Ицқьоу ақалақь» захьӡу акциа. Уи рхы аладырхәит ақалақь администрациа аусзуҩцәа, администрациа иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, убас Аҟәа иҟоу аминистррақәеи анаплакқәеи русзуҩцәа. Акциа алахәхара иахәҭаны изыԥхьаӡаз ақалақь ауааԥсыра. Аҟәа ахадара аусзуҩцәа агәамсам ықәыргон амшын аԥшаҳәаҿы, уи рхы аладырхәит еилыхра ҟамҵакәа зегьы: ақалақь ахада, уи ихаҭыԥуаа, администрациа аусзуҩцәа. Абас мызкахьы знык иҟаҳҵалароуп абри аҩыза акциа, избанзар, ҳара абри инхо ҳауп, ҳхәыҷқәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, асасцәа иаҳзаауа абри зегьы ҳақалақь дҳарбароуп, ҳара ацқьара шҳалоу. Ижәдыруеит, нас, асовет мчы анааз, зегь раҳа ицқьоу ақалақь ҳәаны Аҟәа ақалақь ахьтәы сааҭ арҭахьан, убри аҟара ацқьара ҳаман, убри ҳацныҟәаны, убри иҳамаз анкьатәи убра ҳнаӡароуп, убра ҳнеироуп иҵегьы. Сара иахьа аучасток снапы иану ани ДМ ҳәа акаҳуажәырҭа иҟоу жәдыруеит, убри инаркны, абри Маиак, аповорот ҳәа изышьҭоу аҟынӡа, абри сара напхгара сҭоит иахьа, ижәбоит арахьгьы ҳахьыԥшуа, амшын азааигәарагьы арыцқьара, аԥсара иаҿуп, зегьы русқәа ирҿуп, зегьы гәык-ԥсык ала аус руеит, адомоуправление ҳәа иҟоу ара, уигьы коллектив иман, Аматуа ҷкәын абра дыҟоуп, аусура даҿуп, зегьы аицхыраара аҿуп, ҳусқәа бзианы ацара иаҿуп, зегь маншәалахоит ҳәа убысгьы иаанагоит. Ари иазыӡбан Аҟәа ақалақь ахадара Беслан Федор-иԥа Ешба ибзоурала, иара убыс еиԥш, убри ианыӡбаз ашьҭахь абри аминистерствақәа зегьы абри иҟоу зегьы рҽадрыԥхьалеит. Аха абри Аҟәа ақалақь хәҭа-хәҭала иаҩыршеит, зегь џьарак иҟамларц азыҳәан. Ҳара уажәы Автандил Африкан-иԥа инапхгарала абри Маиак аповорот ҳәа иахьашьҭоу инаркны, Эльбрус ҳәа иахьыҟоу аҭыԥ аҟынӡа аилыргара ҳаҿуп. Абраҟа нас аҳәса амахәқәагьы еилганы џьарак ишьҭарҵеит, атехника ааганы иагароуп. Уажәы ара ишыжәдыруа еиԥш, егьи атехника ду аус ауеит, атрактор. Адгьыл маҷк еиҟаратәуп, ахаҳә дуқәа алхны, уигьы машьына ду иақәҵаны икажьтәхоит. Аусурақәа ихырлаирхәит атехникатә инвентаризациа аҟәша аҿы 1964 шықәса раахыс аус зуа Лев Давид-иԥа Малиагьы, иара 81 шықәса ихыҵуеит. Ацқьара еснагь иахәҭоуп, есымшагьы ицқьазар бзиоуп. Уи шықәсык зны акәымкәа, еснагьгьы иҟазароуп. Каждый четверг, да, Лев Давидович? Имыхәозар, значит, уи акоуп. Он хочет каждый четверг. Дарбанзаалакгьы гәык-ԥсыкала аус иуазароуп. Абзиара шәзыҟалааит, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аусурақәа мҩаԥыргон апаркқәа рҿы еиԥш амшын аҿықәаҿгьы. Ақалақь арыцқьарахь иҭыҵыз ауааԥсыра ақалақь аҟынтәи иаҭаху амыругақәа рырҭон, анапҭарҭәақәа, агәамсам ахьеизырго ааҵәақәа, аҳәҳәагақәа уҳәа егьырҭгьы. Иахьа Аҟәа араионқәа зегьы рҿы аус руан администрациа иаҵанакуа аусбарҭақәа: араион ҿыц, Ажәытә ҳабла, Маиак, Турбаза, Синоп уҳәа. Урҭ ирыдкыланы аус рыцруан ааигәа иҟоу наплакқәа русзуҩцәагьы. Убас ақалақь арыцқьаразы еицҭыҵит атроллеибустә парки Аԥсны продукти русзуҩцәа. Абра коллективны ҳаҟоуп, атроллейбусный парк Аџьыкзавода. Иахьа убас субботник иҟаҵатәуп, ирԥшӡатәуп рҳәан агород, иахьа ҳҭыҵит ҳазегьы. Иахьа Аҟәа акциа иалахәыз еизыргоз агәамсам ықәыргеит Аҟәа акоммуналтә усбарҭақәа. Аҟәа ақалақь ахадара акциа зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәоит, агәра ргоит аԥхьаҟагьы ақалақь ацқьаразы ахылаԥшра шарҭало. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа рхы рыладырхәырц идәылҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашколқәа рырҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Убасгьы алашәыра ацҳауа анықәслак нахыс аусурақәа шымҩаԥысуаз убон. Араҟа Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аилыргарақәа ирҿуп. Ахәыҷқәа иаҳзеиҭарҳәеит ргәалаҟазаара зеиԥшроу, насгьы аџьа ишазыҟоу. Ҳара афбатәи ашкол абра ҳацхыраауеит, ҳашкол зегьы иаҳа изеиӷьу иахәо зегь ҟаҳҵоит. Иахьа ҳааит асааҭ 10 макьабан. Ишыжәбо ала ҳацхыраауеит. Иҟаҳҵои, абра иҳаԥсоит, агәам шьҭаҳхуеит, амна аҵлақәа иаҳрыцқьоит. Ааи, ааи. Ааи, бзиа избоит, саргьы ақыҭанраҿ сынхаӡом, аха сара аџьабаа бзиа избоит уа аҩны. Сабду сицхраауеит, абри сызҿу зегьы уа. Агәамсам аидкылара, абӷьыжә аԥссара, аҳаскьын архра, аҵиаақәа рхырффара, ажәакала, ирацәоуп акциа иалахәу ауааԥсыра зҿу. Ҳхы иаҳархәо амаҭәахәқәа зегьы аҵара усбарҭа аиҳабыра иаҳзаарыцҳаит аҟынтә, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ҳашкол аҩныҵҟа мҩаԥаҳгахьан асубботник мчыбжьык аԥхьа. Иахьа абра иаҳа ҭынч, ҳамыццакӡакәа ибзианы аус ҳурцаз. Убри аҟынтә акласстә аиҵбыра классқәагьы аиҳабыратәгьы зегьы адәахьы ҳаадәылырган, арыцқьара ҳаҿуп. Ахәыҷқәа даара ргәалаҟазаара бзиоуп, иргәаԥханы иаҿуп. Иахьа аиҳабыратә школ аҵара рҵаӡом, ҳара хысменктәи ашкол ауп азыҳәан, иахьа зынӡа ҳхы ҳақәиҭуп аҟынтәи асааҭ 10 раахыс аусура ҳаҿуп. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз маҷк рус шеилаҳархозгьы, аилыргара иаҿны иаҳбоз агәыԥқәа рҿы ҳаангыланы рнапы злаку аусқәа еилаҳкаауан. Аҳҭнықалақь арыцқьара идәылҵит аруаагьы. Ҳара иахьа адҵа ҳауит, ашьжьымҭан инаркны ҳцәырҵит, асубботник ҳәа изышьҭоу иахьа ааҵра ҳаҿуп, асубботник, арыцқьарақәа, агәамсам ақәгара, ҳхала ҳаурхәит акомендант рота ҳәа захьӡу, аштаб аҟны иҟоу. Убри афицерцәагьы ҳалбааит, асолдаҭцәагьы ҳалбааит, аслужба ҟазҵо, зегьы-зегьы арыцқьара, агәамсам ақәгара ҳаҿуп. Ҳаԥхьа иҟоу иаҵанакуа атерриториа. Ара иара убасгьы Аитар ҳәа иахьзышьҭоу уаагьы иаҿуп амҩаԥгара русқәа, ҳара ҳтерриториа ҳаргьы ҳаҿуп, ҳаҵанакуа. Даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит уи аус, избанзаргьы ацқьара ахаангьы асолдаҭцәа арра ирыцуп, уи адагьы асасцәагьы ҳзаауеит, даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит ари аус, иаарласны иҵегьы иҭа убыс иҟаҵалатәуп. Акциа ицқьоу ақалақь рхаладырхәит еиуеиԥшым анаплакқәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, доусу илшоз ҟаиҵон. Убас ахақәиҭра ашҭаҿы аџьабаа рбон афинансқәа рминистрра аусзуҩцәа. Ҳнапхгаҩ аԥхьа дыргыланы дарбанзаалак қәрала еиуеиԥшым ауаа рыжәбоит, напышьашәала аусура иаҿуп. Ари зегьы ауаҩы инапала, имчала, оумак ахарџь дуқәагьы адымгалаӡакәа, ацқьара ахаҿсахьа аарԥшра уиаҟара иуадаҩӡам, шәыла ишабо еиԥш, ара сааҭқәак рыҩныҵҟала еиҿкаау имҩаԥго аус ала аҟаҵарбақәа бзиоуп иаарԥшу. Убри аҟынтәи са сазҿлымҳауп ари аҩыза азнеишьа. Еиуеиԥшым апаркқәа, еиуеиԥшым нас аусбарҭақәа рҿы ашьыжь ҳанакәша, зегьы иаҳбеит дасу, зегьы иркәша-мыкәша аилыргара ишаҿыз. Ҳаргьы ус ахьаҳуа ҳакәша-мыкәша еилҳаргар ҳҭахын, аха уа иаҳа ицқьоуп. Аҟынтәи абри аҩыза аҭыԥ алаҳхит. Иазгәаҭатәуп аҳҭнықалақь аҿы аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз аҩнеихагылақәа рҿы инхо аҭыԥантәи ауааԥсыра шамахамзар акциа рҽаладырхәуа шыҳамбаз. Аҟәа имҩаԥысуа акциа рхаладырхәит Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы. Аамҭа змаз ателехәаԥшра иахьаҵанакуа аџьабаа рбон. Џьоукы адәахьы арыцқьарақәа мҩаԥыргон, егьырҭ аҩныҵҟа еилдыргон. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуратә ԥсҭазаараҿы ахҭыс бзиа. Аклассикатә музыка абзиабаҩцәа рзы ҳамҭак иаҩызахеит лаҵарамза 30 рзы Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысыз аконцерт. Уи иалахәын Ражден Гәынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа, аоператә шәаҳәаҩцәа Альдона Цкуеи Нугзар Какалиеи. Дара инарыгӡеит аклассикатә опера аҟынтәи ариа, аромансқәа, адунеи аҿы еицырдыруа акомпозиторцәа Моцарт, Чаиковски, Рубинштеин, Пуччини уҳәа раԥҵамҭақәа. Артистцәа рзы ари аконцерт сцена ду аҿы имҩаԥысыз раԥхьатәи хатә концертын аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа раҳасабала. Аконцерт иааидкыланы сааҭк инацны ицон, ахәаԥшцәа ракәзар агәахәара бзиа рнаҭеит. Иааиуа амшқәа рзы аконцерт шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, уахынла 15, 20, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.